Trochę giba tą łódką, jak widzicie. Myślałem, że pojedziemy w tamtym kierunku, 1,5 kilometra. Ja jednak muszę teraz pedałować z buta tam. Trudno się mówi. I podróż zamiast godzinę trwa praktycznie prawie 2 godziny z tamtej miejscowości, która była. Jestem obecnie jestem w Kambodży i zmierzam teraz na plażę, która się nazywa Sunset Beach. Co więcej, najważniejsze, jestem na wyspie Koh Roch, coś na sy, nie pamiętam nazwy, napiszę tu pod spodem. Co mogę stwierdzić? Jest pięknie, jest cholernie wiecznie. Przez to fajnie się ogląda fale, ale jednak ani z dronem nie polatam, ani nic. No i minus jest taki, że tu jest w cholerę drogo. Takie śniadanie dzisiaj zjadłem. Owsiankę z owocami i do tego sobie wziąłem jeszcze smoothie owocowe. To zapłaciłem 30 zł czy 35, już nie pamiętam, bo to w dolarach podają tutaj zawsze cenę. Mimo że wydają w tych swoich rielach kambodżańskich, to zawsze cena jest podawana w dolarach, nie wiem dlaczego. Wszędzie tu są dolary. No i ceny są trochę z dupy. Dlatego pewnie Kambodżę szybciej trochę opuszczę, ponieważ zrujnuje mój cały budżet. Niby taki biedny kraj, bo tak jak widzicie, tu nie jest wcale tak kolorowo, jeżeli chodzi o budynki. Widać, że jest to biedny kraj. Zresztą przyjechałem już w cholerę kilometrów od Wietnamu, żeby tu dojechać. Wszędzie tak samo wyglądało. To nie było tak, że było miasto i było super nowocześnie. Wszędzie wygląda podobnie. Widać, że jest po prostu biednie. A co najważniejsze i najfajniejsze na tej wyspie jest to, że tu nie ma w ogóle praktycznie komunikacji motocyklowej ani samochodowej. Nie ma tu samochodów. Nie widziałem żadnego motora. Jedynie tyle, co są takie dziwne ciągniczki, traktorki. Takie, w sumie to jest sam silnik z 4 kołami i z kierownicą. Ciężko mi to nazwać, jest traktorem. A tak pierdziawka, jeździ. Przyczepę ciągnie z ludźmi, więc to jest jedyny środek lokomocji. Kurna! To jest jedyny środek lokomocji, który tutaj widziałem na tej wyspie. A tak tutaj jest pusta cisza. Więc to jest spoko. Jedynie tyle, co szum fal było słychać dzisiaj i wiatru, bo strasznie pizga. I najprawdopodobniej następne dni też będzie pizgało. Zresztą było widać tak jak w tej łodzi. Strasznie rzucało i boję się, bo jak będę wracać, będzie dokładnie to samo. Bo to były prawie 2 godziny płynięcia. I się zastanawiam. Chociaż nie, może nie powinienem, skoro teraz po 2 godzinach nie czułem, żeby było coś źle z moją głową, bo sporo ludzi wymiotowało. Więc mam nadzieję, że będzie w porządku. No i ogólnie w planach, tak jak na chwilę obecną patrzę, pewnie pojadę do stolicy Kambodży, następnie do Angkor Wat i zobaczyć jeszcze jaskinię nietoperzy. I pewnie będę spadał z Kambodży, chyba że coś jeszcze po drodze fajnego znajdę. Mam co prawda 3 miesiące jeszcze. O, Sunset Beach. Tak, to tam właśnie zmierzam. No, mam jeszcze co prawda 3 miesiące, ale pewnie w Tajlandii w 1,5 miesiąca mi zejdzie, bo tam są ładne plaże. Znajomi moi teraz tam są. Tam jest dużo taniej na pewno niż tutaj. Może nie na Phuket, tam skąd akurat wracam, ale jest dużo innych ładnych miejsc, których są tanie i też ładne, więc preferuję tam sobie zostać dłużej. Ale odnośnie tego, tu nie ma może takiej komunikacji na razie.
ale są plany, tak jak widzicie, ogólnie te drogi są w miarę świeże. To dlatego, że tutaj chyba za czasów korony Chińczycy się dorwali i bardzo zainwestować chcieli w tą wyspę i to na pewno się zmieni. Niestety nie będzie ona taka dziewicza, jak jest teraz, fajnie, ponieważ tutaj ma się wbudować sporo hoteli. Zresztą widziałem już kilka w oddali betonowych brył, które fajnie się prezentowały, no ale to automatycznie zmieni tak naprawdę wyspę, bo już nie będzie taka fajna dziewicza, jak jest teraz. Tam mamy drogę na kolejną plażę, którą jutro planuję odwiedzić, a tutaj mamy drogę na plażę, którą dzisiaj planuję odwiedzić, Sunset, bo tamta chciałem ją ogólnie pierwszą zobaczyć, tą Lazy Beach, ale ze względu na to, że jutro najprawdopodobniej mają być warunki pogodowe kiepskie, Boże Narodzenie akurat będzie 24 grudnia, więc stwierdziłem, że wolę dzisiaj, póki jest w miarę tak pół na pół, jeżeli chodzi o pochmurność, zobaczyć tą piękniejszą plażę, bo słyszałem już od paru osób, że jest przepiękna, że to jest po prostu paradise, jak to mówią, więc dlatego dzisiaj zmierzam tam, a jutro tamta plaża i nara, smykam z tej plaży, znaczy z wyspy, bo to zeżre mój budżet, tak jak wspominałem. Nie zeżre, a nadwyręży mocno mój budżet. Bo za to, co wydałem tak naprawdę przez te parę dni tutaj w Kambodży, mógłbym spokojnie z tydzień albo dwa siedzieć w Wietnamie. Na chwilę obecną, ponieważ te trasy autobusowe wszystkie są bardzo drogie. Plus ogólnie, tak jak wspominałem, jedzenie tak samo drogie. 30 zł, ja za 30 zł to ja mogłem 2 dni jeść tak naprawdę, czasami nawet w Wietnamie, przy dobrych wiatrach. Albo jeden dzień, ale to taki naprawdę full wypas. Żarcia na opór. A tutaj raptem owsianeczka. Nie wiem, czy to widać ogólnie, że tu jest mega stromo. Ale tam jak bardziej podejdę, to na pewno pokażę. Tak wygląda trasa na plaży. Może teraz widać właśnie bardziej, jak trasa wygląda. Jest mega kamienista i wyboista. Dobra, już teraz wiem, dlaczego dziewczyna powiedziała mi, że fajnie jest wziąć buty. Bo tu jest masakra. Ojejciu. Może chyba czas zmienić moje flip-flopy. Japaneczki. O, tu jest ładna trasa zrobiona już. Tu to dalej hardcore. Tak jak mówiłem, tu jest strasznie wyboiście, więc zmieniam akurat buty, siedzę. Myślę sobie właśnie, może polatam, bo tam widać w otchłani morze, więc może to fajnie wyglądać. Może. A to jest właśnie to, za co zapłaciłem 14 ziko. Kumacie, za to bułeczkę tylko i za te orzeszki. No strasznie drogo. Mam straszny ból dupy. Ale akcja. Się tak zestresowałem. Aż mam mroczki przed oczami. Musiałem się cofnąć kawałeczek drogi. Bo próbowałem teraz myślałem, spoko, w miarę tutaj nie wieje między drzewami. Polecę dronem sobie zobaczyć. Wyleciałem trochę do góry, patrzę, wow, jaki widok. Myślę, lecę dalej, lecę w stronę plaży, w tamtym kierunku, w stronę Lazy Beach. No i był problem, bo w tamtą stronę fajnie się leciało, bo leciałem z wiatrem i nie przeszło mi przez myśl to, że w drugą stronę może być gorzej. Ja pierniczę, w ogóle on się nie ruszał, ja lecę strzałko w jedną stronę, on mi nie leci. Patrzę, bateria pada, myślę, co tu robić, no i na szczęście trochę niżej zleciałem, bliżej drzew. I tak patrzę, tutaj, tam daleko jest ścieżka. To myślę, dobra, może uda mi się tam chociaż troszeczkę zlecieć do ścieżki, chociaż żeby dolecieć. Dzięki Bogu się udało. Ale to jest ostatnie 3 minuty mi zostały baterii i ale się zgrzałem. Dobra, jedę do plaży. Musiałem się mega mocno cofnąć. Dobra, śmigam. A tutaj ludzie taką ciągniczkiem przyjechali. Myślałem, że na plaży ich to zawiezie, ale jednak jest to zbyt hardkorowa droga. Więc i tak muszę z buta iść, więc to było bez sensu, bo to raptem podjechali 2 minuty. Głupota trochę, no ale jak chcieli za to płacić, no to kto komu broni wydawać pieniądze. Dobra, ochłonąłem i wróciłem do miejsca, w którym mało co nie dostałem zawału serca. I ogólnie jak siedziałem tu na tym kamieniu, spieniałem buty, to akurat tutaj z lasu wyszła parka. I mam 2 drogi właśnie do tej mojej plaży. Ta albo ta.
Jak myślicie, którą wybiorę? Oczywiście, że tą. Buty zmienione, więc na luzie mogę sobie tutaj śmigać. Przez dżunglę może być przyjemniej i nie będzie na pewno aż tak gorąco jak przez zwykłą ścieżkę. Dobra. Trochę już mi zeszło ciśnienie, więc luz. Mam nadzieję, że kolejny raz nie popełnię tego błędu, chociaż pewnie popełnię, bo to nie jest już mój pierwszy raz, kiedy popełniłem ten błąd. Tylko teraz, tylko jeszcze wcześniej nie miałem chyba aż tak poważnego problemu. I z powrotem zazwyczaj to było tak, że zasięg trąciłem albo coś, ale nie miałem problemu z wiatrem, tym bardziej, że tutaj gdybym wylądował, to bym drona nie odzyskał. Bo to, jak ja mówię, tu jest dżungla. A w dżungli bym już nie znalazł drona, bo co, GPS? Jak dron nie ma żadnego GPS-a, naprowadzacza, więc po prostu bym musiał się z nim pożegnać. Bo tak naprawdę bym miał z 3 minuty, to jest tyle co bateria tam trzymała, żeby znaleźć go. A i też nie powiedziane, czy to by było nieprzekłamane, bo GPS w takich miejscach nie pokazuje dokładnej lokalizacji. Dobra, koniec pierniczenia, bo będę teraz sapał i idę na plażę. Tak, tamta droga nie. Tu pięknie, patrzcie, oznaczone wszystko jest, gdzie mam iść. Ślicznie, sznureczkami, torebkami. Dobra, ta trasa mnie poprowadziła, tylko tyle, że kółeczko szybciej trochę. Jak widzieliście, byłem daleko za nimi, ale się mega wyprzedziłem, więc to tylko tyle, że był jakiś skrót. Już powoli widać, wyłania się morze. Się zsapałem. Sunset Floated Jungle. No dobra. Jak każę, tak idę. Tu już trochę trekking zrobił się bardziej stromy. O, dalej, też przez dżunglę. Tylko, że to jest mega stromo, więc dobrze, że te buty zmieniłem. No, adidaski, bo to masakra by była. Masakria. Kurde, się zgrzałem. To przez tego drona, bo leciałem jak debil. A i tak gdzieś dzieje, bo jestem do przodu kilka tysięcy. Bo gdybym stracił, to by było bida. No, tyle czasu go wiozłem, a to by dupa była. Jestem coraz bliżej plaży i strasznie słodki zapach czuję. Taki przyjemny dla nosa. Taki trochę gumy balonowej kiedyśniejszej, takiej typu turbo albo coś. O, teraz poczułem coś niefajnego. No dobra, widzę plażę, więc git. O, wow. O, kraby tu widać, patrzcie. O, uciekł do dziurki. Widzieliście te namioty, mogą sobie tu wynająć. No, też za podobną cenę jak tam mam po drugiej stronie. Ale jednak, żeby tutaj dojść z bagażami, masakra by była. A jeszcze tak ogólnie teraz wracam z Sunset Beach. Nie zostałem tam jednak na ten sunset, ponieważ dzisiaj jest pochmurnie, więc pewnie i tak nic bym nie zobaczył. A szkoda, bo widziałem zdjęcia, dziewczyna mi pokazała wczoraj, tam była, to było pięknie. I ogólnie wczoraj jak przyjechałem na tą wyspę, to było miłe zaskoczenie, bo wysiadłem z łodzi i sobie myślę, dobra, nie ten przystanek jest, ponieważ tam są dwa porty. I z tego akurat portu było trochę dalej, bo pokazała mapa mi niby 1,5 godziny z buta. Ojejciu, 1,5 kilometra z buta, tam paręnaście minut. Sobie myślę, dobra, spoko, fajny sobie spacerek zrobię plażą. Ale się okazało, że ciągnik na mnie czekał
i na resztę osób, które były akurat z tego hotelu, co było miłym zaskoczeniem takim. I podwieźli nas pod hotel, więc było mega, mega przyjemne, fajne. Szkoda, że mnie nie poinformowali o tym, bo to też człowiek jak ma inne nastawienie, to inaczej się tak jakby do tego wszystkiego podchodzi. Ale i tak bardzo miłe zaskoczenie. Duży plus, przez co muszę i tak dać im wyższą notkę. Chociaż nie, i tak bym dał im wysoko, bo spoko jest tutaj. Nie patrząc na ceny, ale to ceny to jest normalne, że są zawyżone ze względu na to, że to jest wyspa. A teraz sobie właśnie idę, patrzę, a tam Khmerowie daleko. Nie wiem, czy widać, sobie ognisko rozpalili. Pewnie nie widać, ale jest duże. Widzę stąd, że jest bardzo duże. Myliłem się, widziałem dzisiaj już jednego motora, niedawno wiózł pana takiego w stronę właśnie tej plaży, z której wróciłem z bagażami, więc jednak są tu motory, przynajmniej na pewno jeden. Więcej na razie nie widziałem, bo tak się rozglądałem na podwórkach, to nie widziałem do tej pory żadnej, tak jak wspominałem, samochodu ani motora, więc widziałem jedynie 3 może ciągniczki z różnych hoteli, no i teraz właśnie ten pierwszy motor, więc jednak jest tu infrastruktura.